Alright, mga kasimanwa, sa uma naga-live kita iya sa may aton kara nga bahin it Roxas Avenue sa banwa kara it Kalibo. Ag makaron nga oras, mga kasimanwa, sigidas gihapon rong raya karon nga mabaskog nga hangin nga aton kara nga nabatyagan iya sa aton kara nga banwa it Kalibo, ag raya karon nga uean, mga kasimanwa. So may mga pila pa ka mga haron eon, grabe gid ana ro hangin. May makita man kita nga bubong, no, sa unahan naton ngara nga sa baskog man it raya karon nga uean, no, ay, raya karon nga hangin, mga kasimanwa, hay haron ta ana, nagatuklap ta ana rong raya karon nga bubong ngara, no, sa unahan it aton man kara nga estasyon, iya sa Energy FM. Balikan, mga kasimanwa, as of 2 PM, no, makaron nga adlaw it Martes, sa ginpaguwa nga latest weather forecast karon nga Thursday, PAGASA, ay kara nga probinsya it Aklan, kusi ngani aton kara nga balikan kaina kara it agahon, no? Hay pila ka mga banwa sa aton kara nga probinsya it Aklan hay una sa signal number 4. Pero sa latest update kaina nga alas 2 hay ginpaidalom bilog nga Aklan sa signal number 3, mga kasimanwa. So, abo pa man ka mga, ano, no, mga saeakyan rong nagabiyahe makaron, no, may mga tricycle, motor. Ag makita gid naton rong grabe it baskog ku raya karon nga hangin, daea pa it raya karon nga uean, mga kasimanwa. Sa aton kara nga 173 viewers, hay abo gid nga saeamat sa inyo kara nga pag-monitor man sa aton kara nga live, no? Live coverage makaron nga hapon, mga kasimanwa. Kita naton rong saguso, no, it uean iya kara sa guwa. Magdahan eang gid kita, no, sa mga kasimanwa naton nga nagabiyahe, no, makaron nga oras, hay magdahan eang gid kita, mga kasimanwa, agud maiwasan man naton dong aksidente. Sa umana, para man sa mga kasayuran it iba naton nga mga kasimanwa nga wa man naka-monitor, no? Hay raya karon nga ro aton kara nga probinsya it Aklan hay una sa ginpaidalom eon sa signal number 3, no, as of 2 PM makaron nga adlaw it Martes, mga kasimanwa. So, sunod nga bulletin, no, it aton kara nga DOST PAGASA hay hinduna nga alas 5, mga kasimanwa. So, pwede kita nga maghueat-hueat pa gid, no, sa dugang kara nga update, no, sa raya karon nga Bagyong Tino, mga kasimanwa. Kasimanwa nga Jonalyn Agayos Alva, ingat po kayo, mga kasimanwang Aklanon. Salamat. Kaina, no, naglibot-libot man kita, mga kasimanwa, iya kara sa aton kara nga banwa it Kalibo. Ag nag-agto ngani kita kaina sa may Barangay Caano, Barangay Andagao, no, nag-agi man kaina kita sa Tigayon na bridge, no, paagto kara sa may banwa kara it Numancia. Ag abuot ang ngani man nga mga naga-evacuate, no, sa mga So, may mga nag-agapok kuta dikato, mga kasimanwa, nga ano. Dali, mabasa kita it inyo kara nga comment. Si kasimanwa nga Daniel Sarabia. Haeong mga kasimanwa, shout out sa Sarabia family sa Mabini Street, Kalibo, Aklan. No, mga kasimanwa, o, nang bubong, no, sa may unahan naton kara hay nagakatuklap kuta ana, no, sa gilid nana kara, bangod sa kabaskog man it raya karon nga hangin, mga kasimanwa. Ag kita naton wa gid it mga establisimento makaron nga bukas, ha. Puro tanan sirado. May una man nga pila ka mga kaean-an, mga baraka, no, nga nagabukas mat-a gihapon makaron nga adlaw, mga kasimanwa. Kasimanwa nga Yen Arcelia Piugid, shout out iya sa Laserna. Oy, sa mga kasimanwa naton una sa Laserna, maghaeong gid kita tanan, kay for sure sa mga pitsas taka or di kaya sa mga baybay, no, hay mabaskog gid ana ro hangin. Kasimanwang Leah Pelayo Gregorio, keep praying and be safe, everyone. God is with us. Thank you, Lord. Thank you so much. Salamat kita, maski paanin, nakalikaw gid aton nga banwa sa delikado nga sitwasyon. Minimal lang gid nga damage, pero overall, hay less gid do casualties. Yes, kasimanwang Niza Acosta. Si kasimanwang Justin, shout out iya sa Boracay, Puka Beach. Oy, sa mga kasimanwa man naton una sa isla it Boracay, no? Magdahan lang man gid kita, mga kasimanwa. So, makaron nga oras, wa man gid kita it nababatyagan nga uean. Ano lang gid, medyo mahinay eata gid nga asaw-asaw, no, mga kasimanwa. Pero ro hangin hay naga-maintain gihapon, no, ana karang kabaskog, no? Uman sa mga kasimanwa naton nga gusto pa gid masayuran rong raya karon nga pila ka mga update sa aton kara nga pagbantay man sa raya karon nga bagyo, no? Kay Bagyong Tino ngara, mga kasimanwa, pwede nyo man nga bisitahan do amon kara nga Facebook page sa Energy FM 107.7 Kalibo, no? Hay una ron naka-post tanan do aton kara nga mga update sa raya karon nga bagyo, kaban naman sa mga pila ka mga banwa, no, nga aton man kaina nga gin-agtunan kung kamusta man dong mga sitwasyon. Aton kara man nga balikan kaina nga agahon, mga kasimanwa, nag-agto kita sa aton kara nga Barangay Tambak sa banwa kara ni Washington. Kita man naton sa aton mga live kaina nga grabe gid ana itaas rong humbak, no, it raya karon nga sa baybay una karon sa Barangay Tambak nga kung sa siin umabot eata gid ngani, naglagpat eata gid sa raya karon nga karsada. Ag ro raya karon nga mga tubi, mga kasimanwa, nagasueod eot-a ana sa mga pila ka mga eskinita, no, sa may tabok, no, it raya karon nga baybay ngara, mga kasimanwa, ngani ginhambaean ta eagi ro mga residente sa lugar nga kung pwede hay mas mayad, mas temprano hay mag-evacuate eon. So, may mga pila man nga mga evacuation center ito, may mga simbahan, eskwelahan nga gingamit nga evacuation center sa aton kara nga banwa it Washington. May una man mga covered court, no, mga kasimanwa. Yes, kasimanwang Jonalyn Alva, bukon it masyadong mabaskog ro uean, pero rong raya karon nga hangin gid ana rong mabaskog, no, makaron nga oras. So, haeong-haeong lang gid kita ha, mga kasimanwa. Ginapali gid ana do, ano, ano tawag karon, plywood? Ano ron? Signage. Ay, wa man ta kasueam. Nakabutang nga sa madya, ano nanda, dingding. Yes, kasimanwang Leia Pelayo Gregorio, seawall. Kita naton do aton karon nga kaeangitan, no, mga kasimanwa, grabe gid ana it tueom. Mahayag pati kato nga part. Kasimanwang ni Himera Jemski, kamusta kaya ang Balete? Keep safe kinyo una tanan sa Aklan, watching from Oman po. Rin, no, kasimanwang ni, aton kara nga ginatinguhaan nga may aton man baga kara nga mga kasimanwa nga mapangayuan man it sa aton kara nga banwa it Balete, nga kamusta man ang area naton sa, no, kasimanwang ni. Pero salamat, no? Tinguhaan naton ron nga duna may makuha kita nga information kung kamusta man baga ro aton kara nga banwa it Balete. Kasimanwa nga Ian Ray Sucro, maulan ta iya sa Buswang una o wa kas? May medyo maano man lang man, mahinay nga uean, no? Asaw-asaw. Nauman iya ra sa may bahin it aton kara nga Roxas Avenue. Ano ninyo man, nagbaskog mat-a ro uean, mga kasimanwa. Uean, daga hangin. No, ngani makaron, sigidas man, no, paglinibot it aton kara nga mga rescuers, aton kara nga mga MDRRMOs, no, labi gid sa mga coastal areas naton niya sa aton kara nga banwa it Kalibo. Kapin pa sa mga tulay pa gid ngara, mga kasimanwa, para i-check man do water level, mga kasimanwa. Abo gid nga saeamat, kasimanwang ni Hemera Chemsky. Thank you so much. Kasimanwang Jun Parman, yes po, hangin gid ana ro nga nagapinaskog, no? Ag ro uean, nagaduwa-duwa ta ngani ro uean, mga kasimanwa. Ayan talaga, ang lakas na talaga ng hangin. Sa uman, ginpaidalum eon tana it signal number 3 ro aton kara nga provincial plan. Kon kaina ngani nga hay pila ka mga banwa naton hay una sa signal number 4. So, makara, ginpaidalum eon sa signal number 3, pero hara grabe ana paskog, no, mga kasimanwa, ro aton kara nga nababatyagan makaron. Thank you so much man kimo, kasimanwang Nehemera Chemsky. Ag kinyo man una, stay safe man kinyo. Grabe ro nga saguso it raya karon nga hangin, mga kasimanwa. Kita naton may mga nag-agapok eot ana sa karsada nga nakabutang dikato kaina sa gilid. Grabe it ana ro hangin, no? Karon nagatunog-tunog eot ro mga bubong. Brownout gihapon sa makaron. Ro iba man naton ka mga, ano man, no, area or aton kara nga banwa it Kalibo, brownout man makaron nga oras, mga kasimanwa, umpisa pa ngani kaina. Kaina nga, ano ngara to, adlaw, no, mga kasimanwa, ro nga brownout, ag sa makaron ta gihapon nagbalik, no. Ag kaina, may nasayuran man kita nga may free charge sa aton kara nga Unitop Kalibo, mga kasimanwa. Kasimanwang Jerilyn May Mationg Quinto, ulihi ta una, nauna ta ro baskog uean iya sa Oreta Road, Andagao, dagahangin baskog. Kamusta kaya ro tulay? Kaina, nag-agi man kita sa aton kara nga may Kalibo, Kalibo Numancia Bridge, no? So far, kasimanwang Jerilyn, hay matawhay mat-a ro aton kara nga Kalibo Numancia Bridge, no? So far hay normal pa mat-a ro aton kara nga Kalibo Numancia Bridge, kasimanwang Jerilyn. Kasimanwang Alrom Christian Ricafuente, greetings sa Ricafuente family. We are across your station. Hello po. Happy, happy watching gid sa aton kara nga Facebook Live. Kung kamo hay mag-agi iya hay kaway lang kamo, charot. Ingat kamo una, taga Aklan. Thank you, kasimanwang Amy Retes. Nelia Tumampil, stay safe, Aklanon. Thank you so much. Pati ro mga signage ngara, mga kasimanwa, hay medyo ano eot ana ho. Raykaon nga huagon nga tay, raykaon nga hangin, no? Kasimanwang Christian Bergaho Kalandag, kamusta ang Aklan? Watching here in Qatar, signal number 3 po ang ating probinsya ng Aklan. Ag masiran naton daw masunod pa gid nga bulletin, duna alas 5 it hapon man, mga kasimanwa. Kasimanwang Chard Igat Impreso. Keep safe, mga kasimanwa nga mga taga-Aklanon watching UAE. Paguwa eon baga si Tino sa banwa it Aklan. Yes, kasimanwang Chard Igat Impreso. Paguwaon sa Panay rong raykaon nga si Bagyong Tino, no? Ag mayad eamang nga bukon gid it grabe kabaskog rong raykaon nga anang pagpanagasa iya sa aton kara nga probinsya't Aklan. Raya eang gid ro mabaskog ngara nga hangin, uean ro aton kara nga na-eksperyensya makaron iya. Brownout ta iya sa Lezo, si kasimanwang John Ray Cuatres. Iya man sa banwa't Kalibo, hay brownout man. Wa kita ka-side kon siin pa gid nga banwa rong brownout makaron nga oras. Keep safe, province of Aklan, ilabi gid sa banwa't Banga ag Madalag, watching from Hong Kong. Kasimanwang Bawbaw, hello, good afternoon. Lotto lang ang malakas kasi bukas pa rin yan kahit may bagyo. Kasimanwang Alrom Christian Ricafuente. Ganon talaga. May mga nagataya matag hapon. Medyo nagahagan-hagan, no? Nagahagan-hagan, tapos nagabalik kuman dayon dong baskog it hangin, no, mga kasimanwa. So, for sure, di ba, naton nga mga kasimanwa nga nauna sa mga coastal areas, no, naton, hay naka-ano, no, naka-raykaon nga evacuate eon. Iba mat-a abi, mga kasimanwa, hay medyo uwa sanda na ilang aywanan do anda kara nga mga panimaeay nga uwa pa ta naga Kasimanwang Chard Igad Impreso, salamat, dahan gid kamo una. Kamo man, kasimanwa nga Chard, dahan man kamo una, abo gid nga salamat. So, makaron, mga kasimanwa, sa uman, i-ano lang ani naton, do aton kara nga probinsya it Aklan hay una sa signal number 3 as of 2 PM naton nga weather update it aton kara nga DOST PAGASA, mga kasimanwa. Ag sa uman, bantayan naton do next nga bulletin, no, it aton kara nga DOST PAGASA, hinduna nga alas 5 it hapon, mga kasimanwa. I-check mat-a naton, no, mga kasimanwa, rong pila pa gid naton ka area iya kara sa aton nga banwa it Kalibo. So, makara raya ro aton kara nga maihatod nga situational report maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Ako si kasimanwa nga Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.